Rubber plantation pending. APL to BPL card pending. PMAY house pending. Chini o dabi no. Chini o dabi no. Chwng aswk din kosto khaimani ma rinai. Chwng boloro hoirani khlaimani chwngno ma rinai. Tini phade khana phade daily hoirani khai ma rinai. TURPC inqilab. Khlaijagwi tong. Je tini to road block khaimani karon hoilo, chwngno thanai 2021 o bo chwng Bormora o kasulaikha, aroni bising kasuma bisingo montri rok chwngno sotto rikha. Nongni je demand tongmani, a demand no rwnai norok withdrawal khaina hadi, nongni je road block khaimani. Hwnkhe abo o demand no borok tini bo riya kho, taksuk jora chwng maya kho je chwng tabuk hoirani o tongo je chini demand no twiwi o je demand no maya wngwi no chwng tabuk bo tini suk jora 25 tarik a siddhanto o twi phaio chwng tawaisa road oborot khainani bagwi. Nwng demand o tamo tamo bisi tong, mane tamo manthai chini Tiprasa hamkraini bagwi tamo tamo nwng demand o khobjak? Chini Tiprasani manthai to chini o jaga o je chukti o kaisa tongo, inner line permit, inner line permit, all Tripura, ebong bidesi bitoron, ebong te tongo oro bo chwng je returning kiphil phaimani pore sorkar rok sotto rijak tongo je norok phirok phaikha hwnkha khe, sababik jibone phirok phaikha hwnkha khe norokno nok rinai, bagan rinai, bibhinno sujog subida rinai, je ha rinai, aborok sajak, a bagwino chwng abono tabuk bo maya kho, o karone no chwng tini oborot ni badhyo. Norok bwswk jora mane jodi o salni bisingo phano manya hwnkhe norok kunu government rok norok bai kok saya hwnkhe norok tamo bwskangni o tamo nahanani bagwi tamo uansukmung tong? Bwskangni wngkha o to uansukmung hwnkhe chwngni je high level tongo, high level o je siddhanto mutabek chwng aboni siddhanto mutabek no chwng abo khlaijaknai ta. Norok tini phungni simi, koitani simi achuk kha oro? Chwng to koitani simi bolte chwng je chini horni simi no, horni simi phano chini je karjokori hwnkhe 7 to 7, 24 ghonta, a bisingtwi 7ta ni hwnkhe chini karjokori purno chwng khlai kha ta. Hwnkhe teibo norok kasunai 24 ghonta no? Tabuk to chwng je chini message sokpaiya sak, je chini message sokpaiya sak chwng kasunani chwng badhyo. Dara nini bumung khe? Noni Debbarma. Mwkthang channel, chini Kokborokno tini salo belai khe hambai ma rwo. Tamo hwnkhe chwng tini 25 tarik February 2022, chwng oro tini bon dago 24 ghonta ni bagwi sara Tripura o no. Abo haino, abo hai khe no chwng tini chini oro chwng Hejamara bologo tini o wngkha kuwa chungmani area o, 3ta mukha o chwng tabuk achuklai tonglaio. Hwnkhe o achukmani bisingo chwng tabuk jora chwng tamo wngkha, tabuk chini dabi no chwng sana thakai chini dabi to already oro bo swijak tongo, tabuk chwng oro chwng apni chwng nuk tongna. Ebare chwng je 25 bosor, 28 bosor lagatok chwng je wngkha chini dabi no sorkar rwnani gosimani. O sorkar rok tabuk bo chwng bai wngkha tin bar chini alochona khaikha, alochona khaima bai chwng no borok rinai hinwi sakha. Rinai hinwi sama bising phano borok chwngno riya. Just chwng ar lama kasukha, ophuru borok chwngno rinai rinai hinwi sao. Kintu oboni pore hwnkhe borok chwngno riya. Abo ai ereng ereng thwngma hai khe toni rwo. Oboni bagwino chwng tei amtwi khe tongliya. Chini no puila chwngno 20,000 nok rwnai hinwi sorkar sakha. 10,000 rubber rwnai hinwi sakha. Hwnkhe o rubber rok tei bibhinno tongo power tiller, musuk, omok tongo, kwbangma tongo tongo. Kintu abo tabuk jora rijakya. Hwnkhe tangwi rijakya chwng abono, obono twino tini bon. Chini borok agi o chwng 10,000 tongmani, jodi 25 bochor pore hwnkhe chini abo 20,000 wngwi thango. Tamni ba bini kaijak kai bwsa bwtwi phaio, obo phaio. Hwnkhe bini nok huk kwrwi, buma buphani nok huk kwrwi khe bwsani borok tongnai ba. Am bagwi chwng charta ko category twi chwng wngkha narwkha, hwnkhe o narwkmano chini oro tongo, cylinder accept, non accept, kola khetro hwnkhe tei chwngno mai mui songcha rwnai oborok, oborok twi chwng tak andolon khai tongo. O, wngkha sara Tripura o norokni koita atwi tini o road block khaijagwi tong, koita jaga rok no? Chini to chwng to 40 ta block no road block khainani salaijak, wngjak, abo pore chwng tak je khor mama to prai jaga no tabuk jora to achukjak khwnao, Khowai o chini yang Podobili block o to kwrwi, Podobili borok ni chini o Hejamara block khaikha, tei yang o Pupar, Pupar o tongo, nini yang o Mongya kami tongo, Telemura yang o tongo, abo hai rok ta sara Tripura o no tongo abo, abo hai rok tei. Tabuk jora nong thani khobor bwswk bon khe manijagwi tong na bwswk tamo khobor hai nong? Tabuk jora to chwng kaham khe chini bon success wngwi tongo. 100 bisingo bwrwi 80% chini bon no support khaio, obo hai chwng khobor manwi tongo jaga jaga, gari gura laiya, laichuya, dokan pat khula toniya, bondo thuklup tonijago, obo hai tabuk jora chwng khobor mama twi ta. Nini bumung khe? Ani bumung khai asol hwnkhe to bumung soi khai Rotno, hwnkhe party ni hwnkhe Michael hinwi ringjago, ATTF group ni ta. Oro khe je norok kwbangma lukurok nukha, obo khe norokni je group mang da cylinder rinai rok na bwtwi? Obo to chini cylinder rijak rinai group no bango, tamo khai bini bupha cylinder khaikha, bini bwsa phaikha. Ha, hingkai abo hai rok ni busuk bwsa phaibai o amtwi ta. Baksa ba bura wngkha, himaliya, phaimaliya. Hingke bini busuk bwsa rok obo hai rok phaio, hingke abono bagwi chini oborok no tai ko, tei to abo baki kunu borok wngo kwrwi. Ai pore kisu borok rok chini overground hin tongo. Kisu chwngno mai mui songcha rwnai koi jona abo hai rok tai ko. Rubber plantation pending. APL to BPL card pending. PMAY house pending. Chini o dabi no. Chini o dabi no. Chwng aswk din kosto khaimani ma rinai. Chwng bolong rok hoirani khlaimani chwngno ma rinai. Tini phare khana phare daily hoirani khaio ma rinai. TURPC inqilab.